Y diabierna atardi Aruba Lions Club a saca e nomber ganador di e rifa di cas den e presencia di notario, comisario di polis y presidente di Aruba Lions Club. E nomber ganador a resulta 5348 y no a dura mucho cu a verifica cu Frankie Giperi, miembro activo di Aruba Lions Club, a bende e number ey dia 31 di october ultimo na su cas mes y cu e ganador ta Gregory Fabus di Cero Blanco 381. Ta trata aki di un persona cu di berdad mester di un cas pasobra ta bibando den un apartamento awo. E Cas Bon NV a traha e cas nobo pa Aruba Lions Club, e ta di 57 cas cu e club di servicio a rifa y ta situa na Amistad number 20 den un area residencial nobo na Paradera. Corecto, e cas ta traha riba tereno propiedad y ta cubri 101 meter cuadra di construccion y den e cas tin tres camber y dos baño. E cas ta cla caba, pues e doño nobo por drenta den e cas mesora pa por haci e rifa mas atractivo. Aruba Lions Club a acerca NV Elmar, Setar NV, Integrated Security Services y Utilities Aruba NV, cu nan a aporta grandemente cu e ganador di e cas lo por conta cu un aña di coriente, awa, cable, TV system di alarma. Wow! Esaki ta un bon premio. Y tur esaki pa e mesun suma di semper, esta 25 florin pa cada rifa. Edwin Tromp, presidente di Aruba Lions Club, a duna di conoce cu tabatin un locura riba caminda cu e benta di ticket aki, sin embargo no a logra e bende 100% di tur e rifanan disponibel. Aunke cu e bendedor a haci nan maximo esfuerso pa por bende mas cu nan tabata por. Cu e ganashi, e club lo percura pa tin fondo pa por sigui ehecuta nan proyectonan na beneficio di comunidad.